Եւ վասն սրբուհւոյ Աստուածածնին Տէր ընկալ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ։ Սուրբ զԱստուածածինն եւ զամենայն սուրբս բարեխօս առ Աստծու քար Հայրի յերկինս, զի կամեցեալ ողորմեսցի եւ գտացեալ կեցուսցէ զարարածս յուր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր կեցո եւ ողորմեա։ Ընկալ Տէր զաղաչանս մեր բարեխօսութեամբ սրբուհւոյ Աստուածածնին, անարատ ծնողի միածնի որդւոյ քո եւ աղաչանօք ամենայն սրբոց քոց եւ աւուրս շնորհիւ։ Լուր մեզ Տէր եւ ողորմեա, ներեա քաւեա եւ թող զմեղս մեր։ Արժանավորեա գոհությամբ փառավորել զքեզ ընդ որդւոյ եւ ընդ սրբոյ հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամեն։ Խոստովանիմ առաջի Աստուծոյ եւ սրբուհւոյ Աստուածածնին եւ առաջի ամենայն սրբոց եւ առաջի ձեր հարք եւ եղբարք զամենայն մեղս զոր գործեալ եմ, քանզի մեղա խորհրդով, բանիւ եւ գործով եւ ամենայն մեղօք զոր գործեն մարդիկ, մեղա, մեղա, աղաչեմ ըստ ձեզ, խնդրեցէք վասն իմ յԱստուծոյ թողություն։ Ողորմեսցի քեզ մարդասէրն Աստուած հզօրն, եւ թողություն շնորհեսցէ ամենայն յանցանաց քոց, անցելոյն եւ այժմույս, եւ յառաջիկայէն փրկեսցէ ըստ քեզ, եւ հաստատեսցէ յամենայն գործս բարիս, եւ հանգուսցէ ըստ քեզ ի հանդերձեալ կեանս։ Ամեն։ Ազատեսցէ եւս ձեզ մարդասէրն Աստուած, եւ թողցէ զամենայն յանցանս ձեր։ Տացէ ժամանակ ապաշխարելոյ եւ գործելոյ բարիս, ուղղեսցէ եւ զյառաջիկայ կեանս ձեր շնորհօք Սուրբ Հոգւոյն, հզօրն եւ ողորմած, եւ նմա փառք յաւիտեանս։ Ամեն։ Յիշեսջիր եւս մեզ առաջի անմահ գարինն Աստուծոյ։ Հիշեա լիցիք առաջի անմահ գարինն Աստուծոյ, մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ, առ Աստուած, որ ուրախ առնէ զմանկութիւն իմ։ Դատ արա ինձ Աստուած եւ իրաւ արա ինձ ի դատաստանի իմում։ Հասկէ, որ ոչ է սուրբ, ի մարդոյ մեղաւորէ, նենգաւորէ փրկեա զիս։ Դու Աստուած հզօրիչ իմ ես, ընդ Տէր մոռացար զիս, ընդ Տէր տրտում գնամ ես ի նեղել թշնամւոյ իմոյ։ Առաքեա Տէր զլույս քո եւ զճշմարտութիւն քո, զի առաջնորդեսցեն ինձ եւ հանցեն զիս ի լյառն սուրբ եւ ի հարկս քո։ Մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ, առ Աստուած, որ ուրախ առնէ զմանկութիւն իմ։ Խոստովան եղեց քեզ օրհնությամբ Աստուած Աստուած իմ։ Արդ ընդ Տէր տրտում ես անձն իմ, կամ ընդ Տէր խռովես զիս, հուսա առ Աստուած խոստովանեա նմա, փրկիչ երեսաց իմոց Աստուածը։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամեն, եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, օրհնեսցուք զՀայրդ Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, որ արժանի արարս մեզ կալ ի տեղւոջ փառաբանութեան, եւ երգել զերգս հոգևորս, ամենակալ Տէր Աստուած մեր կեցո եւ ողորմեա։ Ի հարկի սրբության եւ ի տեղւոջ փառաբանության, հրեշտակաց բնակարանիս եւ մարդկան գավառանիս, առաջի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանաց եւ սուրբ սեղանույս, խոնարհյալ երկյուղիւ երկիր բականեմ, ըստ սուրբ հրաշալի եւ սախտող, զհարութիւնդ կօրհնեմք եւ փառավորեմք, եւ քեզ մատուցանեմք զօրհնութիւն եւ զփառս ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամեն։ Օրհնյա Տեր, Օրհնյալ թագավորություն Հոր և Որդվո և Հոգւոյն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Միածին Որդի և Պանծ Աստված և անմահ էություն, որ հանձնարեր մարմնանալ, ի սրբուհվո Աստվածածնեն և ի միշտ կուսեն, անփոփոխելիդ մարդ եղյալ, խաչեցար Քրիստոս Աստված, մահվամբ ըստ մահ կողեցեր, մինը սրբո երրորդութենեն, փառավորակից ընդ Հոր և ընդ Սրբո Հոգւոյն կեցոզ մեզ, և ևս խաղաղությանս Տեր աղաչեսցուք ընկալ կեցո և ողորմյա, օրհնյա Տեր։ Օրհնություն և փառք Հոր և Որդվո և Հոգւոյն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Խաղաղություն ամենեցուն։ Աստուծո երկրպագեսցու, Տեր Աստված մեր, որով կարողությունը տանքնին է և փառքը տանասանելի, որով ողորմությունը տանչափ է և գթություն տանբավ, դու ստարատ մարդասիրության քում, նայ ժողովուրդս քո և ի տաճարս այսուր, և առանց մեզ և ընդ աղոթակիցս մեր, առատապես ողորմություն քո և զգթություն, զի քեզ վայել է փառք, իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Եվ զորություն և փառք հավիտյանս ամեն։ Պրոսխում է։ Սուրբ Աստված, Սուրբ և։ Եվ ևս խաղաղությանս Տեր աղաչեսցուք։ Վասն խաղաղության ամենայն աշխարհի և հաստատության սրբո եկեղեցվո, ըստ Տեր աղաչեսցուք։ Վասն ամենայն սուրբ և ուղղափառ եպիսկոպոսաց, ըստ Տեր աղաչեսցուք։ Վասն սրբազան պապին մերո տյառն Բենեդիկտոսի քահանայապետի կենաց և փրկության հոգվո նորին, ըստ Տեր աղաչեսցուք։ Վասն հայրապետին մերո տյառն Ներսիսի Պետրոսի կաթողիկոսի կենաց և փրկության հոգվո նորին, ըստ Տեր աղաչեսցուք։ Վասն առաջնորդին մերո տյառն Նշանի արքեպիսկոպոսի կենաց և փրկության հոգվո նորին, ըստ Տեր աղաչեսցուք։ Վասն վարդապետաց քահանայից սարկավագաց դպրաց և ամենայն ուխտի մանկանց եկեղեցվո, ըստ Տեր աղաչեսցուք։ Վասն հոգվոցն անգուցելոց, որք ճշմարիտ և ուղիղ հավատով ի Քրիստոս ննջեցին, ըստ Տեր աղաչեսցուք։ Զի ողորմած և մարդասեր ես Աստված քոլով, և քեզ վայել է փառք, իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Ալելույա, ալելույա, քեզ վայել է օրհնություն Աստված ի Սիոն, և քեզ տացին աղոթք Երուսաղեմ։ Լուր աղոթից իմոց, զի առ քեզ ամենայն մարմին եկեսցե։ Պողոսի առաքելույն ի Գաղատացվոց թղթույնը ընթերցվածս։ Այս բանն եմ ասում, որ կան ժամանակ, որ ժառանգը երեխա է, ավելին չէ քան ծառան, թեպետև ամեն ինչի տեր է, բայց նա խնամակալների և վերակացուների ձեռքի տակ է մինչև հոր սահմանած ժամանակը։ Նույնպես և մենք, մինչ երեխա էինք, բնության տարերային ուժերին էինք ծառայում, իսկ երբ ժամանակը իր լրումին հասավ, Աստված ուղարկեց իր որդուն, որը ծնվեց կնոջից և մտավ օրենքի տակ, փրկելու համար նրանց, որ օրենքի տակ էին, որպեսզի մենք որդեգրություն ընդունենք։ Եվ որովհետև դուք որդի եք, Աստված մեր սրտերի մեջ ուղարկեց իր որդու հոգին, որ աղաղակում է Աբբա հայր, ուստի ծառա չես, այլ որդի, և եթե որդի ես, ապա և ժառանգ Աստծու։ Ալելույա, ալելույա, ուրախ եղև Իսրայել հարարիչ յուր, որդիք Սիովնից ընծասցեն ի թագավորն յուրյանց։ Ալելույա, օրդի։ Խաղաղություն ամենեցուն։ կացությամբ լվարուկ։ Սրբո Ավետարանիս Հիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Ղուկասու։ Տերն մեր Հիսուս Քրիստոս և Հիսուս հոգու զորությամբ վերադարձավ Գալիլիա ու գավառի բոլոր կողմերում նրա համբավը տարածվեց և նա ուսուցանում էր նրանց ժողովարաններում փառավորվելով բոլորից։ Եվ եկավ Նազարեթ, ուր նա սնվել մեծացել էր, և ըստ իր սովորության շաբաթ օրը ժողովարան մտավ։ Եվ նրան տվին Եսայի մարգարեի գիրքը, և նա վեր կացավ ընթերցելու, և երբ գիրքը բացեց, գտավ այն տեղը, ուր գրված էր. Տիրոջ հոգին իմ վրան է, դրա համար իսկ օծեց ինձ ուղարկեց աղքատներին ավետարանելու, սրտով բեկյալներին բժշկելու, գերիներին ազատում քարոզելու և կույրերին տեսողություն, գեղեկվածներին ազատ արձակելու, Տիրոջ ընդունելի տարին հռչակելու։ Եվ փակելով գիրքը տվեց պաշտոնյային ու նստեց, և ժողովարանում գտնվողների բոլորին աչքերը նրա վրա էին սևեռված։ Սկսեց ասել նրանց. այսօր այս գրվածքները կատարվեցին, երբ լսում էիք ձեր ականջներով։ Եվ բոլորը վկայում էին ու զարմանում նրա բերանից ելած շնորհալի խոսքերին վրա ու ասում. սա Հովսեփի որդին չէ արդյոք։ Եվ նա ասաց նրանց. անշուշտ ինձ այս արածը կասեք, բժիշկ բժշկիր ինքդ քեզ։ Այն ամենը, ինչ արել ես Կապարնայումում, որչափ որ լսեցինք, արա և այստեղ քո հոգավարում։ Եվ նա ասաց. ճշմարիտ եմ ասում ձեզ, որ մարգարեն ընդունելի չէ իր քաղաքում։ Հավատամք ի մի Աստված, ի Հայրն ամենակալ, Արարիչն երկնի և երկրի, երևելյաց և աներևութից, և ի մի Տեր Հիսուս Քրիստոս, Որդին Աստուծո, ծնյան Աստուծո Հորե միածին, այսինքն հեութենե Հոր, Աստված Աստուծո լույսի լուսո, Աստված ճշմարիտ Աստուծո ճշմարտ է, ծնունդ և ոչ արարած, նույն ինքն բնութեն է Հոր, որով ամենայն ինչ եղև երկինց և ի վերա երկրի, երևելիք և աներևույթ, որ հագս մեր մարդկան և ասն մերո փրկության, իջյալ ի երկնից, մարմնացավ, մարդացավ, ծնավ կատարելապես, ի Մարիամա Սրբո կուսեն, Հոգվովն Սրբով, որով է առ մարմին, հոգի և միտս, և զամենայն, որ ինչ է ի մարդ, ճշմարտապես և ոչ կարծյոք, չահարչարյալ, խաչյալ, թահյալ, հերորդ հավուր հարուցյալ, ելյալ երկինս նովին մարմնովն, նստավն դաջ մեհոր, գալոց է նովին մարմնովն և փառոք հոր, ի դատելս կենդանիս ևս մեռյալս, որո թագավորությանն ոչ քո վախճան, հավատամք և ի Սուրբ Հոգին, հանեխն և ի կատարյալն, որ խոսեցավ հորենս և ի մարգարես և հավետ արանց, որ էջն ի Հորդանան, քարոզյաց հարակյասն և բնակեցավ ի Սուրբսն։ Հավատամք և ի միմիայն, ընդհանրական և առաքելական Սուրբ Եկեղեցի, ի մի մկրտություն, ապաշխարություն, ի քավություն և ի թողություն մեղաց, ի հարություն մեռելոց, ի դատաստան սնավիդենից հոգվոցն և մարմնոց, արքայությունն երկնից և ի կյանսն հավիտենականս։ Իսկ մեկ փառավորեսցուք, որ առաջ քան զավիտյանս, երկիր բականելով Սրբո երրորդության և միաստվածության, Հոր և Որդվո և Հոգվույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Եվ ևս խաղաղությանս Տեր աղաչեսցուք։ Եվ ևս հավատով աղաչեսցուք և խնդրեսցուք ի Տյառն Աստուծո և փրկչեն մեր Հիսուսե Քրիստոսե, ի ժամուստ պաշտաման և աղոթիս, զի արժանի ընդունելության արասցե, լվիցե ձայնի աղաչանաց մերոց, ընկալցիս խնդրվածը սրտից մերոց, թողցես հանցանս մեր, ողորմեսցի ի վեր, ամեն։ Որպես արժանավոր կեղիցուք, քոությամբ փառավորել զքեզ ընդ Հոր և ընդ Սրբ Հոգվույդ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Խաղաղություն ամենեցուն։ Աստուծո։ Խաղաղությամբ քո Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի վեր է քան զամենայմիտս և սպանս, ամրացոզ մեզ և աներգյուղ պահի ամենայն չարե։ Հավասարյազ մեզ ընդ ճշմարիտ երկրպագուս քո, որ քո և ճշմարտությամբ քեզ երկիր բականեն, վասնզի ամենասուրբ երրորդությանդ վայել է փառք, իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս։ Օրհնյալ Տեր Աստված օրհնեսցե զամենեսյան։ Մի ոք երախայից, մի ոք ի թերահավատից, և մի ոք ապաշխարոց և անմաքրից, մեր ծեսի աստվածային խորհուրդ։ Սաղմոս ասացեք Տյառն Աստուծո մերո դպիրք ձայնիվ քաղցրությամբ, ձեռքս հոգևորս։ Amen. Եւս հավատով եւ սրբությամբ կացու քաղոթս առաջի սրբոց սեղանույս Աստուծո ահիվ, մի խղճիվ եւ գայթակղությամբ, մի նենգությամբ, խորամանկությամբ, մի պատրանոք եւ խաբեությամբ, մի երկմտությամբ եւ մի թերահավատությամբ, այլ ուղիղ վարուք, պարզ մտոք, միամիտ սրտիվ, կատարյալ հավատով։ Շնորհոք և մարդասիրությամբ Տյառն մերո և Փրկչին Հիսուսի Քրիստոսի, ընդ որում քեզ Հոր միանգամայն և Հոգվույդ Սրբո, վայել է փառք, իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն, խաղաղություն ամենեցուն։ Աստուծո երկրպագեսցուք, Ողջույն տուք միմյանց ի համբույր սրբության, և որք ոչ է կարող հաղորդիլ աստվածային խորհրդույս, և արդրունսեք աղոթեցեք։ Ահիվ կացուք, երկյուղիվ կացուք, բարվոք կացուք, և նայեց արուկս զգուշությամբ։ Պատարագ Քրիստոս մատչի անարատ գառն Աստուծո։ Շնորհք, սեր և աստվածային սրբարար զորություն, Հոր և Որդվո և Հոգվույն Սրբո, եղիցի ընդ ձեզ ընդ ամենեսյան։ Ըզդերում, սզդերում, Ամենայն իմաստությամբ և զգուշությամբ, ի վեր անցայեցուցեք զմիդս ձեր, աստվածային երկյուղի։ Եվ գահացարուք հաստյարն է բոլորով սրտիվ։ Եվ ընդ սերովպեսն և ընդ քերովպեսն միացան սրբասացությամբ օրինել նվաքս և համարձակապես կոչելով աղաղակել ընդ նոսին և ասել.